Halo teman-teman, ketemu lagi Leon Gamer. Woi. Dia Kita pengen keluar terberat. Kita belum pakai kamera. Ini dikit banget. Kita keluar. Ada bisa kosong. Bisa. Ya, mundur. Kita susah naik bis. Nah, terus kita main gimana? Ini kita pengen nyalain telolete guys ya. Nyalain telolete kita guys. Nah, terus kita main bikin easy zone. Terus kita guys, kita pengen keluar ke terminal. Itu bikin Wanda. Nah, itu apa nih? Nah, itu ada carang nih guys. Nah, itu tunggu jaya. Nah, ada kenara. Kenara mahingin. Kenara na mahingin orang itu. Padahal dia lihat tuan. Panda. Oke, kita bakal nah, kita pengen pergi ke Bogor. Jadi kita berhasil buat main gamenya juga nggak jelas. Nah, terus ituan game bagus. Tadi ini kayak asli. Kita main aja lah. Terus lagi guys, udah kuat tanjak. Gak kuat nanjak guys. Gak kuat. Gak kuat tanjak. Lagi nih. Tanjak lagi nih. Tanjak. Level ini bagus. Sennya. Kita nyalain sen. Nah, terus kita pada bos 5. Nah, terus kita bisa bikin video lewat alentas blok. Nah, ini bang jangkut. Jangkut dong guys. Kita gimana ini? Gimana? Ulang. Kayaknya dikit lagi kita pengen nanti. Oke, selesai. Dadah.